Hate kuring moal beunang dibobodo. Neng, kopi satu lagi, Neng. Ih, bosen lu lagi yang beli. Mending kalau beli ini ngutang. Lah, kapan gua ngutang? Kapan ngutang kagak ngaku lagi. Mana ada sih maling ngaku. Tuh, utang abang di sederetan. Di buku aja udah penuh. Utang-utang. Emang lu tulis utang? Gua minta jatah-jatah jagoan sini. Gua kan jagoan sini. Maco det. Siapa yang kagak kenal di kampung ini? Ah, tampang sih keren. Lagaknya, sok preman. Bayar dulu bang utang kokom bang. Utang apaan? Pokoknya tenang aja Kom. Nanti kokom abang jadiin bini. Jadiin bini. IGR siapa yang mau sama abang? Siapa yang mau? Banyak cewek yang udah-udah abang. Bang, kokom biar gini-gini, biar janda kagak mau sama orang yang udah punya bini. Siapa bilang abang punya bini? Sembarangan nih. Tuh kopinya tuh. Mana? Kopi pahit begini kasih gua. Kenapa lagi? Kagak Kopi salah kan kokom bikin kopi. Abang kan pengen kopi. Lu pelit banget sama gula tuh, gua terbalik-terbalikin di Bang, meja nih. gula lagi mahal, apa-apa lagi naik. Kagak boleh manis. Kan gua jagoan kok, ngapa dikasih kopi pahit sih? Jagoan kek apa kek? Kalau ada apa-apa siapa yang nolongin? Kan gua yang nolongin lo kalau lu digangguin. Siapa yang minta tolong sama abang? Tapi ngapain lu waktu itu jalan sama si Dudi? Itu urusan kokom. Kagak boleh begitu, lu calon bini gua, Kom. Sembarangan, GR. Jangan sampai si Dudi nanti gua gebukin tuh. Kalau kenal gua Bang. sama Codet, jagoan pekampung ini. Codet, Codet. Bang, kokom sekarang mau nagih deh utang-utang abang dulu. Lunasin dulu tuh utang. Utang yang mana abang tanya? Abang kayak nggak pernah punya utang di sini. Ih, utangnya yang mana? Kagak ngaku lagi. Itu mah kan jatah, Kom. Jatah abang tiap pagi di Abang. sini kopi. Kasihan sih sama kokom, Bang. Kagak kasihan ya, Bang? Ya makanya Tiap kokom, pagi diutangin. Kokom tenang aja. Masalah utang tenang aja. Yang penting kokom jadi bini abang, nanti abang lunasin semua. Tanah abang masih banyak, Kom. Tanahnya siapa, Bang? Tanah engkong abang. Engkong abang aja ada 5, Kom. Ya ampun. Engkongnya ada 5. Ya engkong abang ada 5, tak kalau misalnya mati satu-satu kan tanahnya jatuhnya ke abang-abang juga. Engkongnya ada 5. Nah itu kan tanah engkongnya bukan tanah abang. Tapi kalau engkong abang mati jatuhnya ke abang-abang juga, Kom, tanahnya, Kom. Tenang aja, nanti kita jualin, kita pasti kaya. Makanya kokom jadi bini abang. Bang, engkong abang itu kan masih punya anak. Ngapain juga dikasihin ke abang? Tapi kan jatahnya sama-sama, Kom. Kagak bisa, Bang. Gue minta nasi uduk, mana nasi uduk, nasi Ah, uduk bosen begini. ah. Bayar dulu tanya. Kokom kagak mau ini Kagak layanin. layanin, gue terbalik-balikin nih. Hah? Gue tendang nih. Gua, lo, gue tendang-tendangin nih. Ayo. Bang Codet. Gua, lo, gue pecah-pecahin nih semua nih. Hah? Aduh, Bang Codet. Aduh, Bang. Aduh, Gua, Bang. lo, lo, habis gue belah meja. Belah lo, belah dah tuh. Belah dah tuh meja. Siapa lagi nih? Siapa lagi nih? Hah? Nggak tahu gue lagi ngamuk nih, gue tendang lagi. Iya, lo. Bang, sabar, Bang. Sabar, Bang. Kalau sama bini marah-marah, kudu ada urusannya, ada persoalannya, Bang. Lu tahu apa lo? Bini-bini siapa bini? Dan itu tadi bukan bini abang? Bukan. Lah, siapa, Bang? Dia tukang dagang sini, dia kebangetan pelit, jadi gua acak-acak, gua tendang lagi mejanya. Iya. Bang, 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 sabar dulu, Bang. Hah? Sabar dulu. Lu belain dia lo, hah? Lu mau bugulet sama gua lo? Ayo, di mana? Hah? Lu kagak tahu maco det, jagoan kampung sumpah sumpah. Hah? Ya elah. Nah, mau ngajak gelut, ayo di mana? Nggak tahu gua lagi sewot, pisang gua makan dulu deh. Lo enak banget pisang gigit. Marah sih makan pisang, Bang. Ya, mengapa? Hah? Lu ngegolok gua mencilak banget nih, hah? Ayo, maju, maju, ayo maju. Saya datang kemari bukan mau berantem atau bukan pun abang mau misahin abang yang lagi berantem sama laki bini, Bang. Siapa bilang laki bini? Gua belah juga lo kalau ngomong lo. Ya saya cuma numpang liwat, Bang, tujuan saya cuma mau mampir ngopi. Tapi lu lagi ganggu, gua lagi ngamuk, lu jangan ganggu gua lagi ngamuk dong. Oh, abang lagi ngamuk? Gua kalau ngamuk jelek. Jelek, Bang, ya? Ngacak-ngacak pisang. Nggak bisa ngeliat kuping ya? Nggak bisa ngeliat kuping. Ya, abang ngacain lemari, kelihatan kuping abang yang dablang. Udah lah, lu yang ngapain di sini, ntar gua belah lagi lu. Hah? Nggak tahu, meja udah 3 gua belah tuh. Bang, jadi jagoan jangan berani di kandang aja, Bang. Ya. Lah emang gua monyet punya kandang? Jangan berani cuma sama perempuan aja, Bang. Sekali-kali duel sama laki-laki, Bang. Mana lakinya? Siapa yang mau duel sama Maco Det, jagoan sini? Hah? Lu mau ngajakin duel gua? Hayo, di mana? Hah, gua gulung dulu tangan gua nih. Baju gua. Hah, hah, gua. Iya, Denger saya nggak tato gua nih? Hah? Tuh. Tato Hah. gambar apa tuh, Bang? Hah, tutup tempayan. Wah, kelihatannya sih gawat juga nih. Emang kehabisan gambar, Bang? Hah? Kehabisan gambar. Ini Orang-orang gambar buaya, Bang. Gambar kalajengking. Ini lambang kejantanan, tutup tempayan. Nih, saya tato juga, Bang, tuh. Itu apa itu? Tutup rantang. Oh, bukan apaan itu? Lah, gue juga bingung kode begini. Kalau udah, Iya. lu ngapain ngajakin gelut gua? Ayo, di mana? Hah? Agak, Bang, kalau saya sih. Saya nggak ada tujuan pengen ribut, Bang. Kalau perlu saya pengen damai, Bang. Tapi kalau abang istilah kata mau adu otot atau mau kira-kira mau nyari keringet, ya nggak apa-apa, Bang. Hah? Kagak apa-apa. Jadi lu berani sama gua? Ya bukan Hah? Masalah berani. Lu maju Bang. Duluan. Lu maju, gua masang lu nih. Hat, hat, hat. Ayo. Saya pantangan, Bang, ibarat orang dagang apa namanya, ngejual. Tapi kalau emang abang jual, saya beli. Lu beli. Iya. Nih gua ngejual, lu beli dah nih. Ayo, maju Ya, lu. Coba, Bang. Hah? Hat, cet, Hei, gua jaga. Cet, bisa juga lu ya. Iya, gua jaga. Hah? Gua tendang lagi. Hap. Ayo, gua tangkep. Wah, gua ngambil napas dulu nih. Hap, hap. Apa kelelep? Banyak. Ya. Aduh, lu kebanyakan nih. Mengapa, Bang? Nah, udah lu jangan ngomong lu, gua tendang nih. Ah, hilang lu. Set, bisa nangis juga. Iya. Gua sikut. Iya. Heh. Iya. Nah. Nah, nih, nah, ini lonceng gede amat, Bang. Hah? Ini lonceng gede amat si Iya Minjet. dong. Gua, aduh, Nah, balik. ini. Ada. Gua gigit kuping lu, gua gigit kuping lu. Aduh, Gua tangkep, gua aduh, tangkep. Aduh, muka gua, aduh, muka gua. Iya. Waduh, Iya. wah, gua agak sanggup. Gua tonjok. Aduh, udah gua agak sanggup udah ngelawan dah. Kamu, aduh, gua pergi dah, gua pergi dah. Aduh. Iya. Cuman segitu aja Mak Codet kemampuannya. Aduh Iya. abang, terima kasih ya, Bang, udah nolongin Kokom. Oh iya, Kom. Oh, namanya Kokom? Iya, abang Iya. siapa, Bang? Iya, nama saya sebenarnya sih kurang tapi bagus, Kom. Siapa, Bang? Malu nyebutnya. Malu, kan Iya. jelek-jelek kan punya nama, Bang. Jelek-jelek, Kom. Ya Kokom mah baru kenal aja, abang udah dikatain. Abang Ya. diusir yang bininya, Bang? Abang ini seorang pengembara. Oh, pengembara. Jadi bukan diusir sama bininya, Bang? Bukan, Bang. Eh, Bang, saya mah ketularan Po aja. Saya turun dari gunung ini emang kira-kira buntelan isinya apa, Mpok? Kudu tahu. Bukannya baju? Daun teh. Buat apa, Bang? Lah, buat persiapan kalau kita kagak dapat apa-apa di jalanan, itu aja mood. Ya ampun. Eh, Pok, ngomong-ngomong di kampung kayaknya rawan juga, Pok. Iya, emang begitu, Bang. Nah, terus itu tadi yang macodet-macodet itu sebenarnya siapa, Pok? Dia preman sini, Bang. Suka malak-malakin orang di sini. Malak-malakin orang di sini. Iya, tukang berantem. Tukang berantem, tukang tipu. Iya. Rampok juga dia. Iya, termasuk juga, Bang. Wah, gawat, Pok. Untung ada abang, Bang. Abangnya banyak banget ya. Mpok jangan suka gitu, Pok. Ah, saya jadi anu ngelindur apa ya? Kenapa, Bang? Mpok roman-romannya ini. Ngomong-ngomong itu laki Mpok bukan sih tadi? Eh, sembarangan. Itu bukan laki ayah dia, itu preman di sini. Oh, preman, Pok ya? Iya. Ya ngomong-ngomong, saya haus nih, Pok. Ah, aduh lupa, Bang, Kokom. Sebentar ya, Bang ya. Iya, Pok. Mau minum apa, Bang? Air es? Oh, air es saya nggak suka, Pok. Apa, Bang? Saya lagi, apa namanya, lagi pilek. Oh, lagi pilek. Iya. Ya, tunggu sebentar, Bang ya. Ini Kokom, orangnya cantik. Yang kata orang-orang di kampung sini janda mungkin ini dia orang ini. Ya, mudah-mudahan orang ini apa namanya kagak diganggu lagi sama preman-preman sini. Iya. Bang, Iya, Pok. ini kopinya, Bang. Oh iya, terima kasih, Pok. Pok baik banget nih. Goreng pisangnya mau, Bang? Ya, sekalian aja deh, Pok. Yaudah, nih, Bang. Iya. Eh, Pok, ngomong-ngomong ini, saya mah kagak lama. Nah, abang Saya mau cuma kemana selewatan aja mampir sini. lagi? Terus abang tujuannya mau kemana, Bang? Saya lagi mengembara, Pok, lagi mau mencari sesuatu. Oh, berkelana. Iya. Oh. Tujuan saya datang dari gunung sini, Pok, nih pengen melihat keadaan kampung dan desa-desa di seluruh apa namanya, Pok, Nusantara. Oh, gitu. Ya, kebangetan muluk gua ngomong. Lo jauh amat ya. Jadi abang ilmunya udah banyak dong ya? Ya lumayan, Pok, perut saya sampai gendut begini emang isinya apaan? Khusus ya, Bang ya? Eh, Pok tahu aja. Iya deh, Pok, saya mau jalan dulu. Ayo deh, terima kasih abang ya, Bang. Terima Iya, kasih, sama-sama, Bang. Pok. Aduh, Terima untung kasih aja. kopinya, Pok. Iya, sama-sama. Iya, saya permisi, Pok. Iya.